Sel nädalal alanud rühmaparameedikute kursus koolitab üksustele üle kogu Eesti 88 parameedikut, kellest parimad teenivad lisaõppega kompani ja vanem parameediku staatuse. Esmaspäeval õpinguid alustanud kursuse näol on tegemist ajaloo suurima rühmaparameediku kursusega. Meditsiiniga seonduv eeldab palju praktilist õpet, üheks põnevaimaks kogemuseks saab ajateenijatele praktika kiirabis. Sõidad kaasa, näevad siis reaalselt patsienti, reaalseid, mida nendega tehakse, kuidas toimetatakse ja siis nad saavad ka seda õpitud siis seal ellu viia ja vaadata, kas siis see õpitu, mis on siis, või need teadmised, mis nad on saanud, et siis kas need vastavad siis sellele reaalsusele, millega nad kokku puutuvad. Varasem kogemus meditsiinivaldkonnas tuleb küll kursusel kasuks, kuid pole vajalik. Eelkõige ahvatleb kursus ajateineid seetõttu, et meditsiiniga seonduvad oskused ei jookse mööda külge maha ka tsiviilelus. Mida rohkem ajateinist seda läks, ta rohkem mulle pakkus huvi see pinge, mida pakub see, et kas hävitada või päästa. Ja sõjas siis hävituskäigus midagi päästa on, ütleks, päris hea tunne. Rühmaparameediku kursus kestab 10 nädalat, mille jooksul õpitakse esmaabivõtteid, parameediku kvalifikatsioonile vastavat meditsiinitehnikat, instrumentide ja medikamentide kasutamist, välihügieeni ning muid sõjave meditsiinis vajaminevaid oskusi. Loodan, et siis ma juba olen vähe pädevam kui lihtsalt mingi plaastri peale panija, et tean, kuidas erinevates olukordades käituda, kuidas inimeste aidata. Kindlasti ootan just neid kiirabis praktikaid ja igasuguseid lahanguid asju, et näha seda asja nagu lähemalt ja saada siis rohkem teadmisi.